Pesca, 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 familia. Aquí la compañera se está quejando. Y que, ay, que sabe que ella como es exagerada. Por ahí un nicurito se estará sacando. Pero vamos a ver y me cae la boca. Ella como es cobarde, mire cómo trae los dedos y me los tiene cortados. Jaja. Tenga fe que es un pez bueno. Tenga fe. Doña Sierra. ¿Qué? ¿Le quitó el puestico a Miguel? Miguel Sierra la será Cindy Sierra. Miren muchachos, pero como que jala bueno, buena pesca compañera. Ay, le partió, casi le parte la uña, pobrecita. No, mire, maestre. Mire cómo le quedó la señal al nylon. Por eso ella pesca con guante, pero buena, buena pesca compañera.